di sodoa na posomon rade tumani horas madihita saluhutna dihamu akadamang do dainang manang didia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus napurat tano-tano rangging masiranggongan badatai pe akamang dohot tamuinang pada udao to ditaima masigonggoman adorak so tatangihon hata ni Tuhata nagabe jamita di partangiangata di bagasatikyon jumulu mahita martangiang asiniroha madihamu doho dame sia debata mata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hujama dihita nagabe jamita di partangiangata bornginon hatani Tuhata na tersurat di buku pangukapon bidu 15 ayat sada rodi ayat 4 sono mahatani Tuhata. Dungi huidama di banua gijang tadana asing na balga jala halongangan. Adong mapitu suru-suruan na upeo pitu haporsuhon na parpudi. Ay di bagasanido marujung rimas ni debata. Jadi huidama laut sada songon sorminan na marsaur api. Na jongjong do di topi laut sorminani akan naung monang maralohon binatangi nang taringot tu gobaranna dohot bilangan ni guarna ditiup do akahasapi ni debata jadi dia dehon nasida ma edde ni Musa na poso ni debata dohot edde ni biru-birui akanin nama nabalga jala halonga do aka ulomu ali Tuhan debata sigonggom saluhutna natigor jala nasitong do aka dalammu ali raja ni aka bangso tungi sema naso makabiariho ali Tuhan dohot pasangapon guarmu ay sasadahodo nabadia ay naroma saluhut bangso marsoba tujulum ay nunga gabe patar aka panguhummu na tigori ima saha ni hata ni Tuhata di hamua kadongan saha porsiaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus molo tasigati buku pangukaponon mamukasian bidu na parjulu sahatu bidu na parpudi bidu 22 macai bahak do jupa kita disi padohan dungi huidama dungi hubigema termasuk ma najupa kita diturpuk jami tahun padohan hubigema pola 20 onop pali jala padohan huidama adong 40 hali suku-suku na sangat sederhana ahado nani ida dohot nabi negeni si Yohanes hamu kamang dohot taminang tauji majo majaha muse di ayat di bidusada ayat siaro di ayat 20 ahu Yohanes dongamuna jalarap dohot hamu partohap di haporsuhon dohot di harajaon nang di habengeton na di bagasan Yesus di pulau na marguar Patmos do ahu ujui alani hatani debata dohot alani pakatidakon di Yesus naung di bagasan ari ni Tuhani duau di bagasat todi gabi hubigi di pudiku suara nagugu sumatu suara ni sarune odo didok surat toma nani idam tu sada buku jalatongos mai tu napitu huria ima Efesus Smyrna Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikia. Gabi humusor maau marnida parsuara, naung makatai i dohot tau. Jadi dukumusor au huida mapitu parpalituan sere. Jadi di tonga-tonganya ka parpalituan ni huida ma nasumatuana ni jolma. Namar sape-sape jala namar hoho sere di pamatangna. Mamotar dosi majujungna rodio bukna. Bot
tar songon hapas, saksak songon hapur, jala songon nalani api do ia matana. Yang gopakna songon haksa nanilala di bagasan pamurunan, ia suarana songon parhasa niai godang. Ditiup do pitu bitang di tangan nasiamun. Jadi ruar do sian pamanganna podang si dua baba na tajom. Songon mata niari na maringar-ringar do ia sodang ni buhina. Disi hui dei bana tinggang duau tujulu ni tokna. Songon naung mate. Gabe dia pehon ibana ma tangan nasiamun tuau huhu madidok. Unak ko mabiar. Ayau do parjulu jala parpudi. Ahu do si parngulu naung mate duau na julu. Gabe mangulu atong rodi saliling-liling na. Dia udo ana hisuni hamatean dohot banua toru. Ope suratoma nani ida ni matami imana masa nuaing rodi nanaing masa duksal pon. Hahomion ni bitang na pitu akan nani idam di siamuku dohot parpalituan sere na pitui. Ia bitang na pitui akasuruan ni na pitu huriaidui. Ia parpalituan na pitui ima na pitu huriai. Hamu kadongan macai gajang ayat na hujah tokinon. Alai asa bui taida ahadu na ni ida ahadu na binigi ni si Johannes. Jala aha hubungan ni tu situasi doho na niadupan ni huria na pitui. Ahadu di ida ibana. Di ida si Johannes adong pitu parpalituan sere 7 kaki dian. Jala di tonga-tonga ni parpalituan ni didok nakiningan di ida ibana sumatu anak ni jolma. Jala di goar alpa dohot omega si parngulu. Dungi adong pitu bitang di tanganna siamun. Mula taparrohahon nakid di ayat 20 disido di patorang lapatan ni bitang na pitui suak songoni na pitu parpalituani. Lapatan na didok disi ia pitu huriai ima Efesus, Simirna, Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, Laodikia. Ido pitu parpalituan na nidok na nakiningan. Natongon mengadupi haporsuhon. Jala di tonga-tonga ni situasi na macai porsuk na niya ini huria na pitui justru si Johannes marnida huria na sedang dijaga jala diawasi oleh Tuhan. Taida do nakida 10 tului kan di tonga-tonga niya kaparpalituani. Lapatanna di tonga-tonga ni huria na pitu na sedang mengadupi haporsuhoni di ida si Johannes sumantu anak ni jolma. Lapatanna Tuhan ada di antara mereka. Boha naso di ida huria idoi naso di ida ruas ni huria ibe bui sajo dang di ida nasida be. Ala nunga soson si taunoni di julu nasida, nunga dihukupi haporsuhoni si malolong nasida, nunga ubalga si taunoni sian tangan ni Tuhan na sedang mengawasi mengurupi nasida. Hamu kadongan hitape heado songoni, dak pola hudok jut songoni. Songon halak na marsitaonon manang na sedang menghadapi kematian. Olo doa lani ngok-ngok na dihilala, holan na tangis nama, pola marbosol si malolong nai. Rope jolma dang dibereng be. Lau pe jolma dang diature hobbe. Ngapa duku dihilala na haciti. Saya hira holan ibana nama ngai si songoni. Dido akatodong na akan namar holong ni roha tuibana pehata tong namadang ditangihon. Lumayan dope molo masuk sian-sia mun haruar sian-sia birang. Berarti dibolus dope kan. Anggoon
dang be laos mental na masian siamun, dang dibulus be tu si habirang. Songonima molonunga mangaraju misi taunoni dok jala dumok dok ubalga sian Tuhani. Hamu kadongan sahapor siaun sepanjang buku pangukaponon idun atajaha si Yohanes Marnida Kristofani, Kristus yang menampakkan diri, Kristus yang menyatakan diri. Nabi negeni si Yohanes ima suarani Tuhan. Nabi negena ima akaparede di surgo, na mangedehon suara natabo, na patubigehon aka suarani uning-uningan natabo. Na dibigi si Yohanes ima suara hamonangan. Tauji maju muse majaha 2 ayat naya dorak soturpukon. Ima dibidu 14 ayat 2 rodi ayat 3. Jadi hubigi ma suara sian banua gijak songon parhasat ni aik godang jala songon parlatas ni ronggur na gugu. Ia suara na hubigi suman nang tu parhasapion ni aka parhasapi aka nama malu hasapina. Di edehon nasida do edenai baru dijulu ni habang sai do dijulu ni parngulu na opati nang akasituai. Daktar guruhon manang ise ede daholan na 144.000 akan naung ditubus sian tanoi. Hama kadongan sahapor siaon molo ta paihutihu nakin nahujahai takas sudah idok di sini nabi negen ni si Yohanes ima edenai baru, bukan lagu lama, bukan lagu lama yang dibungkus dengan casing baru. Nani ida ni si Yohanes ima aka parede nama malu hasapina. Nabi negena edenai baru edena tabo. Lausido nuaing nataida di bagasa trupukon si Yohanes Marnida doh mabigi pabua marujung doha porsuhoni. Nunga marujung rimas ni debata. Nani ida ni si Yohanes ima akan naung monang maraloho binatangi. Jadi binatangi sering digambarkan sebagai musuh yang tidak terkalahkan. Alai si Yohanes saunari Marnida hamonangan. Nabi negeni si Yohanes ima edde hamonangan. Songon edde ni si Musa namonang maralohor Raja Parao dohot parangana. Intina si Yohanes melihat kemenangan bukan kekalahan. Si Yohanes melihat akhir daripada penderitaan, bukan penderitaan yang selama-lamanya. Yohanes melihat Tuhan yang berkuasa, bukan musuh atau si jahat yang berkuasa. Nabi negeni si Yohanes ima grit haleluya, haleluya nabulun. Edde na patubigi gaun habal gaun ni debata si gonggom saluhutna. Hamu kadongan sahapor siaun tung torop dosian hita na muramadili madabu tu pesimisme, apatisme, fatalisme dohot akaisme isme na asing molotongon mangadu pihapor suhon hirana swadong bedi hilala harapan tang margugu be Tuhani di dok rohana dungisa di dok ma ya sudahlah, mungkin sudah nasib, sudah suratan tangan nunga bagia beon dungisa di bereng ma akka garis-garis na di tangan nai lam yakin may bana tohodo tutu marbeku doni lam yakin may bana pabua masa depan ni jolmaon ada di dalam suratan tangan ngatar surat BHP ninna mamuse dak tolak be ninna mamuse songon na patuduhon na menyerah ibana. Hama kadongan marhite turpukon si Yohanes manugihon huriana perjului huriana pitu na di Asia na meti nang hita na di bagasan partikianon na mabigi jami taon nuaing
asa mangarahon parnidaata tutuhata na papatarhod diri nai tuhita dohot mangarahon parbinigiata tumangihon suarana. Di baliknya kahaporsuhon na taadupi baik secara pribadi suaksongoni haporsuhon ala hala Kristen hita ala si huton Kristus hita marwasuru dibata mengatasi saluhut nai. Kristofani, Kristus senantiasa menyatakan dirinya, menampakkan dirinya di tengah-tengah persoalan yang kita hadapi. Ditugihod duhita mabigi suara ni Tuhata, nasay toktong juju, Roma hamu tuaw. Ida jaladay hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mahatamon pargugui hami mangulahosa. Asa tahu hami Tuhan mangulahon hatami. Unakolan pananginangi sabing. Pasu-pasu hami saluhutna tupahya kana huula hami. Mauliate madiho Tuhan. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.